السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناو бизде алды жетеге қарап бара тұрған, арты төрте жарымдық балапандар. Осы жерде 20 балапан жүр. Сол жетші. Осы жерден 10 балапан сыртқа шығу керек. 10 балапан сыртқа шығу керек, осы жерден қалғаны өзімізде қалады. Ар жағында родительский стадо жүр. Бұл балапандар бәрі алды жетей, ал жақында жүр. Мына партия, мына бірге жүрген барлығы сол жетейдің жобасында. Қалғандар сол бесе, ең соңы төрт ай жарымдық. Мына жас қоңыр қыз өзіне мына ұрғашыны емденіп жүр. Ұрғашы төрт ай жарымдық, бұл атағас бесей или бесейден сәл кетіп атыр. Артында кәтірғандар. Бұлар да төрт ай жарымдық атағас. Бұл комис не қас? Бұл бейтсі алмат жақта кетеді.